Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Bu künniñ esas adiselerini aqqında bizim mühbirlerimiz tarif ete bugün programmamızda. Aqmescitte Cuma cami binası fevral ayında qurulıp bitecek. Bu aqta Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek haber etti. İçki rayonınıñ üçünci sanlı qırımtatar mektebine kitaplar ediye etildi. Artekte halqara tribunal peyda oldı, anda Nürnberg ceryanı rekonstruktsiya etildi. Qırım parlamenti kurort alım aqta cumhuriy qanunı birden eki oquvda qabul etti. 2018 seneniñ mayıs ayından yazda resmiy yerleştirüv obyektlerinde raatlanmağa istegen turistler qoşma olaraq bir sutkada on ruble töleycekler. Yedinci sessiyasınıñ bugün toplaşuvında vesiqa birden eki oquvda qabul etildi. Kurort alım Aluşta, Kezlev, Saq, Sudaq, Kefe, Yalta şeerlerinde ve Aqmeçit rayonında alınacaq. Nu, смотрите, нужно иметь в виду, что первое, это эксперимент. То есть это означает, что как он может быть развит, так он может быть отменен. Поэтому мы идем по этому пути, мы одни из инициаторов этого эксперимента. Все те суммы, которые забиты в этом году, они совершенно символические, скажем откровенно, они не решают проблем инфраструктуры, но очень важно понять само административное, администрирование этих сборов, как оно будет формироваться, чтобы прочувствовать, это вообще рабочий механизм, может он впоследствии быть тем финансовым инструментом, который будет постоянно-постоянно улучшать инфраструктуру или ее поддерживать. То есть вот над этим сейчас мы работаем, я думаю, что эксперимент идет, и, так сказать, будем потом подводить итоги. Sürgün etilgenlerge hızmet kösterüv boyunca tibbiy merkezni keñleştirmek kerek. Böyle fikirni bugün müessisege iş ziyareti ile barğan vaqıt Qırım akimiyetiniñ vitse-spikeri Remzi İlyasov seslendirdi. Remzi İlyasov aytqanına köre, bugün kimer vatandaşlarımız tibbiy yardımını vaqıtında alıp olamaylar. Tibbiy merkezni em de Sağlıq saqlav nazirliginiñ vekilleri ziyaret ettiler. Müessisede esas meselelerden biri, bu şarait ve donatma. Предположение о том, о необходимости этого учреждения, о необходимости какой-то укрепления материально-технической базы. Есть даже мнение, чтобы расширить этот центр. Они подтвердились, и, в общем-то, сегодня, вот, исходя из того, что мы увидели, сейчас будем, значит, определять постановочные вопросы, и, конечно же, этот вопрос будем ставить сначала Министерству здравоохранения, значит, что в их компетенции, а что не в их компетенции будет, значит, будем идти по вышестоящим органам для того, чтобы это решить. Основной проблемой на данный момент является то, что, конечно, как вы видите, центр располагается в жилом доме, на первом этаже жилого дома. Конечно же, площади не соответствуют необходимым потребностям центра. Поэтому наша основная задача – это, конечно же, подыскать необходимое помещение с соответствующими площадями, чтобы была хорошая транспортная доступность и чтобы центр мог обслужить еще большее количество людей и, соответственно, мог открыть и койки дневного стационара, чтобы мы могли оказывать помощь непосредственно и в дневном стационаре нашим пациентам, которые не могут по той или иной причине обратиться и получить помощь в поликлинике. Aqmescitte Cuma cami binası fevral ayında qurulıp bitecek. Kommunal ağlar yerleştirilüvi boyunca işler endi yañı yılda başlanacaq. Bu aqta Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek haber etti. İş gruppası ile beraberlikte o toplaşuv keçirdi ve qurucılıq obyektiniñ baqıp keçti. Ayşe Şulakova bu mevzunı devam ete. Caminiñ binası, memuriy korpus, musafirhane. Bular episi kelecek Cuma camidir. Kult inşaatınıñ qurucılığını Qırım musulmanları yıllarca beklediler. Bu obyektlerniñ tiklenilüvi müddetten evel alıp barıla. Сделаны работы по внутреннему электроснабжению гостиничного комплекса, практически все закончены до самого полного этажа. Пожарные резервуары вот, полностью готовы. Сейчас ведется обваловка резервуара вот, и трамбовка грунта вокруг них. ВНС, водопроводная насосная станция. Разработан котлован под лос, это локально-очистные сооружения. Внешне ведутся работы здесь по внутренним коммуникациям. Это канализация от здания мечети до самого лоса. Obyektte 80 insan çalışa, lâkin yılnıñ soñuna qadar olarnıñ sayısı 250ge qadar artacaq. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek aytqanına köre, böyle qarar em sımarışçığa, em qurucı şirketke ögge ketken templerini saqlamağa imkân berer. К концу февраля будет закончено, да, это монолитное Да. здание, да, то есть Да, с куполами, монолит. с минаретами. Да, монолит будет завершен полностью. Eki afta devamında opalubka ketirilecek, esas qubbe ve minareler qoyulması boyunca iş başlaycaq. Fevralniñ soñuna qadar Cuma caminiñ qurucılığı bütünley yekünlenecek. Soñra içki işler başlanacaq. Крымэнерго у нас планирует в конце июля 2018 года подать нам электричество на объект. Крымгаз у нас в конце этого года получает положительное заключение экспертизы и после этого тоже начинает свои работы. Наверное, где-то к маю месяцу они выполнят свои работы. Suv ağları ve kanalizatsiya, şu cümleden yağmur suvları aqızıluvı qışnıñ soñunda devam etmege planlaştırıla. Bütün işler grafikten ögde becerileler, dep işandırdı mebus. Мы, так как и планировали, к 21 апреля 2019 года, как дань уважения нашему президенту, который, благодаря которому был издан указ о мерах реабилитации репрессированных народов, запланировано открытие. Поэтому все идет к этому, и мы видим, что открытие состоится, и будет оно вот обязательно торжественным, будет праздником для всего полуострова. Cami eki qısımdan ibaret olacaq. Bu 28 metrlik qubbesi olğan esas bina ve içki azbar. Bu yerde abdesthane ve şadirvan olacaq. Caminiñ er bir köşesinde dört minare tiklenilecek. Olarnıñ yüksekligi 50 metrni teşkil etecek. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Aqmescitniñ ava limanı bugünki kün devamında Yekaterinburg ve Moskva şeerlerinden birinci reyslerini qabul etti. Bu aqta Aqmescit ava limanınıñ cemiyet ile bağ boyunca müdir İgor Laptev haber etti. Hatırlatamız, bugün Aqmescitniñ halqara ava limanında tuman sebebinden 20 reys uçuv vaqtını deñiştirdi. Beş uçaq Qırımğa qonmaq yerine Krasnodar ve Anapa şeerleriniñ ava limanlarına yollanıldı. Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Federal Havfsızlıq Hızmetinde sıñırcılar idaresiniñ hadimleri Ukraina grajdanını tuttılar. O başqa ad uydurıp yarımadağa kirmege istedi. Vesiqalar teşkerilgen vaqıt sıñırcı bu insan özü aqta seslendirgen malümatta şübelendi. Subet devamında qız yaqında adını deñiştirgeni aqta ayttı. Bunıñ sebebi şunda eken ki memleketimizde tertip bozğanı içün Ukraina grajdanına Rusiye Federatsiyasına kirmek yasaq etilgen. В беседе с сотрудниками управления девушка призналась, что не так давно сменила имя. По итогам проведенной разъяснительной работы 23-летней жительнице Львова вручено уведомление о запрете въезда на территорию нашей страны, после чего она направлена по обратному маршруту. Merkeziy bazarda yanğınlıq havfsızlığı normaları riayet etilüvi boyunca teşkerüv keçti. Bugün Qırım Cumhuriyet Fevqulâde vaziyet nazirligi baş idaresindeki Aqmescit şeeri boyunca nezaret faaliyet bölüginiñ mütehassısları prokuratura teşebbüsi ile plandan tış teşkerüvler keçirdiler. Olar Aqmescit şeeriniñ merkeziy bazarı territoriyasında yanğınğa qarşı nizam riayet etilüvini teşkerdiler. Bu şeerde eñ büyük bazar sayıla. Qırım qurtarıcıları ayrı diqqatnı yanğın signalizatsiyası ve elektrik teller çalışqanına ayırdılar. Прокуратуре Республики Крым организована проверка рынков на территории Республики Крым, в том числе и в городе Симферополе. В городе Симферополе необходимо проверить 11 рынков. Срок проведения проверки до 1 декабря. На сегодняшний день проверено 8 рынков. 12 должностных лиц привлечены к административной ответственности. Odun ve kömür azırlanuvı Saq rayonınıñ sakini Irina Kornelson içün endi keçmişke daldı. Endi onıñ evinde gaz bar. Evge gaz keçirmek işlerinde İnkişaf teşkilâtı yardım etti. Bu aqta tafsilâtlar ile bizim mühbirlerimiz. Я очень верила вам, очень и верю сейчас, что вы столько добра для меня сделали. Спасибо вам всем. Daa bir yıl evelsi Saq rayonınıñ Terekli Qoñrat köyüniñ 80 yaşlı sakini Irina Kornelson odun toplap soba yaqa edi. Yardım almaq içün o İnkişaf adlı cemaat teşkilâtına muracaat etti. O sefer qadınğa yardım ettiler. Oña ağaç ve 1,5 tonna kömür ketirildi. Я вам сказал, на следующий год будет у вас газ. Я вам дал слово. Да, да, вы Вот я его постарался сдержать благодаря Спасибо. вот. Молодым ребятам, это все члены общественной организации «Инкишаф». Irina Kornelsonnıñ ayatı qıyın edi. Beş yaşında Qırım almanı yarımadadan Özbekistanğa sürgün etildi. Küçük vatandan uzaqta çoq yıllar devamında qıyınlıqlar çekti. Amma er daim, ayta qadın, qırımtatarlar yardım ete ediler. Мы были такие дружные, такие, мы не разделяли. Мы ни на работе, ни дома, нигде не разделяли. У тебя есть, ты поделился, у меня есть, я поделилась. И мы так жили, мы очень долго Вот, так жили. Знаете, в Крыму должна быть такая жизнь. Вот я тоже Межнациональный, говорю. межконфессиональный мир. Не надо разделять людей по национальности. Тогда у нас все будет хорошо. Şimdi de qırımtatar halqınıñ vekilleri, yani İnkişaf cemaat teşkilâtı yardımğa keldi. Bu sefer olar gaz keçirdiler. İşlerni becergen insanlar ise mutfaq dolapnı ediye ettiler. Спасибо всем, всем. И Руслану, и этому самому Мустафе, и Искандеру, Ибрагим, который помогал это все делать. Вот газовую печку мне подарили они, подарили мне газовую печку. Спасибо им огромное, огромное им спасибо за все, за то, что мне сделали. Теперь я в тепле буду, я буду, не буду ходить и собирать эти щепки, не буду ходить, буду в тепле сидеть. У меня сейчас на сердце тепло такое, что мы сделали такое благоприятное, именно савап этой женщины. Я думаю, теперь она поменьше будет болеть, поменьше, и хоть старость ее уже, хоть будет в человеческих таких условиях и в тепле. В организацию могут обратиться любой человек, и по мере сил руководством, членами старается обеспечить, помочь чем-то или привлечь людей, которые могут так или иначе оказать помощь обратившимся. Krımgazseti müessiseniñ mütehassısları İnkişaf cemaat teşkilâtı muracaat etken soñ muntazam sürette Irina Kornelsonnıñ evine gaz çektiler. Понимая ситуацию хозяюшки, как и нам обратились специали, ну, организация, были произведены в кратчайшие сроки, работали специалисты у нас и в выходные дни, чтобы быстрее закончить работы и монтажные. Также мы сразу же оперативно произвели и опрессовку, и проверку газового оборудования, приемку и запустили тоже, вот, как говорится, в кратчайшие сроки и как можно быстрее. Aman-aman qış yaqınlaşa, endiden yalıñız yaşağan qartnı suvuqlar qorqutmay. Bu künden başlap o soba yaqmaq içün odun toplamaycaq. Onıñ evi gaznen teminlendi. София Шукурова, Иван Евдокимов, Millet içün. Polis hadimleri Aqmescitte araba hırsızlarını yaqaladılar. Rusiye İçki İşler Nazirligi idaresiniñ matbuat hızmeti haber etkenine köre, hırsızlar qalabalıq yerlerde skaner yardımınen maşinalarnı aça ediler. Olar arabalar içinde paralarnı ve qıymetli şeylerni, esasen cep telefonlarını, planşetlerni, vesiqalar ve bank kartaları ile çantalarnı hırsızlay ediler. Olar 13 arabalarnı açıp yetiştirdiler. Evel mahkeme celp etilgen 35 yaşlı erkekten ve 27 yaşlı qızdan polis hadimler hırsızlağan şeylerni çekip aldılar. Yaqalanğanlar 5 yılğa apiske alına bileler. İçki rayonınıñ 30 sanlı qırımtatar mektebinde kitaplar ediye etildi. Gasprinskiy adına media merkez çeşit yönelişte yüzden ziyade basma neşirlerini teslim etti. Bu kitaplar kitaphane raflarını tolduracaq tarih medeniyet boyunca kitaplar, kenceler içün masallar bular episi ana tilinde. Мы печатаем книги как на деньги федеральные, и так и республиканские. И они, я надеюсь, позволят значительно сократить путь от издания книги до передачи их читателям. Потому что проблема восстановления литературы на крымском татарском языке сегодня существует, и их надо ликвидировать. Та литература, которую сегодня медиацентр передает нам, будет непосредственным подспорьем, который будет помогать формировать и крымско-татарскую мысль в образовательных организациях. Ялтада eki bala oyun meydanı açıldı. Olar Qırım bücetinden ayırılğan subsidiyalar paralarına abadanlaştırıldı. Bu sene Qırım Cumhuriyetiniñ çeşit regionlarında 38 bala oyun meydanı abadanlaştırıluvına para ayırıldı. Kelecek sene ise yarımadada 2018-2022 senelerge zemaneviy şeer müiti şekillenüvi adlı büyük programma çalışıp başlaycaq. Onıñ çerçivesinde azbar territoriyalarını abadanlaştırmaq planlaştırıla. Безусловно, такая работа будет продолжена в дальнейшем. Я считаю, что даже 24 площадки, которые будут установлены в этом году, этого недостаточно для покрытия потребностей нашего города. Пусть наши дети находятся на таких замечательных детских и спортивных площадках, приобщаются к здоровому образу жизни, любят спорт и проводят свой досуг качественно. Artekte halqara tribunal peyda oldı. Anda Nürnberg ceryanı rekonstruktsiya etildi. Sanalaştıruvğa balalar yaş olğanına baqmadan, büyük ciddiylik ile yanaştılar, vesiqalarnı ögrendiler ve arhiv snimkalarını baqıp çıqtılar. Международный трибунал приговорил Германа Вильгельма Геринга к смертной казни через повешение. Artekliler tarihçılar ve uquqşınaslar ile beraber Nürnberg ceryanınıñ aqiqiy fragmentini yarattılar. SSRniñ general prokurorı Roman Rudenko ve tribunal reisi makemeci Jeffri Lourens adından arhiv vesiqalar oquldı, anda natsist arbiy cinayetçiler ve qabaatlayıcı aktlar şaatlıq eteler. Rekonstruktorlar tribunal oturışuvında natsistlerniñ eñ büyük cinayetçileri seslendirdiler. Сейчас сложно передать те эмоции, которые чувствовал Роман Андреевич непосредственно на Нюрнбергском процессе, но я постарался пропустить это все через свое сердце. По-другому пересмотрел видение вообще войны и непосредственно отношение Германии к совершенным зверствам. Balalar ögünde Gitler Almaniyasınıñ sabıq reberleri taqdim etildi. Olarnıñ er biri millionlarnen günâhsız canlarnı aldılar. Bu ağır rollerni adliye fakultetiniñ studentleri icra ettiler. Этот процесс, он был единственный вот за всю историю человечества, когда действительно люди, которые разговаривали на разных языках, люди, которые разная правовая система, англосаксонская и тут наша территориальная, они просто взяли и вместе судили тех людей, которые развязали эту войну. И чтобы в будущем, когда что-то как бы накалялось, мы всегда вспоминали то, что было. То, что несмотря на то, что 4 года шла война, этих людей все равно нашло наказание. Rekonstruktsiyada em de çetel eyetler iştirak ettiler. Valter Kardi Marsbote şeerinde yaqılğan adamlarnıñ tuvğan ola. O aileviy facia aqta tarif etmek içün ve İtaliyada natsistlerniñ cinayetleri aqta şaatlıq etmek içün Qırımğa keldi. Impressione bellissima perché Сегодняшняя инсценировка Нюрнбергского процесса была показательна и было очень важно, что ее сыграли молодые люди, будущие прокуроры, поскольку они должны знать правду истории. Важно знать, как было все на самом деле. Bu tasil leyhası alimler, tarihçılar, adliyeciler, ocalar tarafından mahsus Artek içün işlep çıqarıldı. Mütehassıslarnıñ fikrine köre, tamam böyle şekilde keçmişke daluv ile tarih balalar içün daa ziyade añlaşmalı ola bile. Olar bunı özlerini is eteler. Bu derslikte yazılğan paragraflar degil, bu duyğularnı olar unutıp olamazlar. Asan Abiblayev, Ramazan Alivapov, Millet telekanalı. Küz öz yapacağını yapa, bugün bütün yarımadada yağmurlar yağdı, amma yarın sinoptikler ava güzelce olacağını vade ettiler. Cuma aqşamı künü ava arareti 7 gradus sıcaq olacaq. Eñ ziyade ava 11 gradusqace qızacaq. Böyleliknen yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Sağlıqnen qalıñız.